veit að það, ég hefði kannski átt að vera svolítið fókuseraður á hérna þetta svæði sem hefur verið lagt undir í sambandi við lognverkefni þarna frá Mýrum út á Snæfellsnes en ætla að sé ekki aðalega bara í gegnum þessa mynd sem hérna á forsíðunni. Þetta sem sé úr Hítardal sýnir svona kannski dæmigert ástand á birkiskógum eins og þeir voru víð land hérna áður fyrr. Og það sem er ennþá mikið rof en birki heldur velli. En aðeins bara sjálfan mig, ég sem sagt vinn hjá skógræktinni, skógfræðingur, hef nú svo sem tengst ýmsu öðru, ég hef verið sauðfjárbóndi nokkur ár, styrir á Rangárvöllum og síðan hef ég verið að vinna í bæði þá þjóðskóganum sem eru þá hjá skógræktinni og svo líka hjá Hekluskógaverkefninu. Aðeins fyrir að vinna í rannsóknum nokkur ár. Þannig að en ég ætla að segja ykkur frá svona kannski trjátegundunum sem eru eða voru eingöngu hér á Íslandi hérna við landnám sérkennum skóana kannski sögu skóar, eyðingar og endurheimta skóa og svo aðeins að fjalla hvernig bændur geta endurheimt skóa á sínu landi og þetta er náttúrulega frekar fábreytt eins og þið vitið flest. Það var er talið að svona fjórðungur landsins og jafnvel alveg upp í 40% hafi verið þakið einhvers konar birki skógum og kjarri þá annarkost við landnám eða fyrir landnám og það eru alls konar heimildir sem að styðja það bæði frjókornagreiningar, örnefni öskulagarannsóknir og hitt á þetta þannig að það eru svona nokkuð traustur grundvöllur fyrir þeirri skoðun þó að þessi sumstaðar náttúrulega ekki tangur nýja tetur að sjá að skóunum sem voru og í þessum skóum voru lík aðra tegundir það voru reyniviðir sem eru algengir ennþá á sumum svæðum Vestfjörðum til dæmis það var blæjösp og stökustað það veit náttúrulega engin hvernig hún barst til landsins því að hún virðist ekki bera fræ þessi sem er þar og síðan var einir og er ennþá mjög algengur sem staðar einir í undir hvað sé, skóabotninum og birkiskóum gulvíðir og loðvíðir ég held að þessar tegundir svona teljir svona næstu því til trjá tegund það fer eftir skilgreiningunum en það er hægt að finna held ég einstaklinga af þessum tegundum sem eru hærri en 2 metrar og það er svona viðmið og svo er náttúrulega eru það miklu hærri erlendis sérstaklega einirinn og hérna kannski blæjöspin en síðan voru líka runnar í skógabotninum sem eru svona trjákendir það er fjallavíðurinn fjalldrapinn Þyrnirós og Glitrós reyndar veit maður ekki alveg með Glitrósin og hún gæti verið innflutt af einhverjum ágætum víkingum eða forfeðurum okkar og þannig að sjá þið dæmi hvernig einirinn, hann vex bæði upp og niður, þetta er í Þórsmörkinni, þannig er hann svona, hann sé myndarlegt tré á hvolfi og síðan er þetta grávíðir og gulvíðirinn, hann er mjög segur gulvíðirinn því að hann þolir að fara undir sand og ösku og svo vex hann bara upp úr því. Og hvað svona einkennir þessa skóa, þetta eru svona frekar lágvaxnir skóar og víðast land. Sérstaklega inn til landsins þá eru til skóar sem eru hávaxnari. Það er alveg upp í 15 metra tré af birki, náttúrulegt. Til dæmis í Fnjóskadalnum og bæjarstæðaskóginum er þetta 10-12 metrar. Það er algengt svona að finna tré upp í þetta 10-12 og svo hæstu upp í 15 metra. Það er tölvert fjölbreytni í ýmsum gróðurisku innan skóana, það er svona almennt bæði þá jurtir og sveppir og dýralíf. Það sem einkennir til dæmis nýgræðurnar, það er verið oft mjög þéttar, það sem birkið er að sá sér út og þar verða trén oft beinvaxnari. En síðan koma áföll á svoleiðis nýgræður, þannig að til dæmis snjóbrot eru algeng, þannig að það getur orðið kræklótt. En það sem að
svona nýgræður og skógar hafa verið grisjaðir, þar eru þeir hæstir í dag, til dæmis Vaglaskógur, Hallormsstaðaskógur, Þórsmörkin sum staðar, þar sem menn voru að nytja skóginn og grisjuðan svona skipulega. Þannig að þeir skildu eftir bestu og beinvöxnustu trén. Og það eru stærstu skógarnir að birki á Íslandi í dag. Það sem einkennir skóga almennt er að þeir náttúrulega halda betur snjó, það er jafnari vatnsmiðlun í þeim og þeir vernda jarðveginn, binda kolefni og oft, sérstaklega í birkiskógunum, finnum maður þykk öskulög á skógabotni og maður veit til dæmis út frá því sem Sigurður Þórarinsson, þegar hann var að skoða öskulög út allt land, að þá gat hann eiginlega lesið út hvort að öskulögin hefðu lent í skógi eða kjarri eða á bersvæði, því að ef þau voru jöfn og hérna, jafn þykk svona eftir jarðvegssniðunum sem hann tók, þá gat hann svona metið að þetta hefði líklega fallið í skógi vaxið land. Og það ein greini sem ég las eftir Sigurð Þórarinsson, þar hafði hann verið held ég í norðanverðri dyngju einhverju þarna inn í hérna, það hefði ekki verið bara nágrannir við Herðubreið, kollóttu dyngju eða einhverju slíku og þar gat hann eiginlega fullyrt að það hefði verið einhvers konar kjarr þegar að sú aska féll. En sem sagt skógarnir eru, já, þeir eru ekki þessir hávöxnu, hraðvaxta skógar sem maður sér víða annars staðar, heldur eru þetta frekar hægvaxta kjarr svona megnið landinu. Og það kannski hjálpaði ekki skóunum því að þeir eru frekar viðkvæmir og kannski sérstaklega jarðvegur undir skóunum út á öskulögunum. Þannig að bara strax á fyrstu öldunum eftir að fólk settist hérna að þá tókst mönnum að eyða skóum á stærstum hluta láglendis að talið er. Og það var bæði, náttúrulega menn brenndu land, sviðu land til að búa til beitiland. En svo voru það líka að menn voru með alls konar skepnur með sér hérna frá Noregi. Bæði nautgripi, svín, geitur og sauðfé. Þannig að það var tölvert beitarálag strax á fyrstu öldum. Og það olli því að það kom ekki nýgræðingur í staðinn fyrir eldri trén og þá kannski helst upp á rótarskotum sem að trén spruttu aftur. Og svo eftir hérna svartadauðan þá kannski fóru menn meira yfir í sauðfjárrækt og það hjálpaði ekki skóunum. Þá var líka stundu dóldi vetrabeitt. Það mikið af nýgræðingi sem var þá étin upp. Þannig að skóarnir voru eiginlega bara hornir hérna svona aldamóti 1900. Það voru 0,5% líklega þekja skóa eftir. Og mest af því kjarri sem eftir var í rauninni bara valla í nýja hæð. Og menn voru ennþá að reyna að nýtja þetta í kolagerðu og annað. Og þegar að svoleiði skóar lentu fyrir öskufalli eins og gerist á Íslandi nokkrar á fresti, mismikið, þá þoldu þeir það illa og þá hófst þessi uppblástur sem að er allir þekkja. Líklega versta dæmið jarðvegseyðingu í Evrópu. En síðan, já, má eiginlega segja, já, gegnum tíðina hafa menn verið að reyna að vernda skóginn og það voru, ég man ekki hvort það væri Grágás eða Jónsbók eða einhverju gamalli lagabók, það voru ansi skýr ákvæði um að menn mætti ekki höggva annars mannans skó og alls ekki beita annars manns skó. En það virtist svona hafa gleymst gegnum aldirnar. Og svona þegar kemur fram á 19. og 20. öld þá eru þau ákvæði ekki í gildi, þannig að menn beita bara það sem maður beita. Og síðan á 18. öldinni þá voru embættismenn konungs, já, 18. og 19. öld, þá voru settar tilskipanir þar sem menn reyndu að minnka skógareyðinguna með ýmsum hætti. Friða skógana, það var verið að banna fólki að nýta við til að kynda og þeir áttu að nota torf í staðinn. Það var ein tilskipunin. Síðan voru menn, já, í rauninni áttu að var reynt að friða ákveðina skóa vegna þess að voru að klárast. Það gekk svona hálf illa að fylgja því eftir.
Og sumir segja að það hefði ekki verið fyrir hennar skosku ljáirnir komu sem að þurfti ekki að dengja eins mikið. Menn voru gerði kola náttúrulega heilmikið. Þeir segja sumir að skosku ljáirnir hafi bjargað íslenska birkikjarrinu sem eftir var. En það þurfti ekki eins mikið að kolum til að halda bitun á þeim. Þannig að þetta var orðið svolítið erfitt þarna. Síðan voru sett lög 1894 þar sem að hreppstjórum var heimilt að skipa skógarverði sem áttu að passa upp á melskurð og grisjun birkiskógana. Ég held að það hafði bara verið í tveimur sýslum sem það var nýtt. Einhvers staðar á Vesturlandi og svo í Rangárvallasýslunni. Þannig að það störfuðu til dæmis skógarverðir á Þórsmörk frá 1899 sem passuðu upp á grisjun og stýrðu melskurði. En síðan komu skógræktalögin 1907 og þá var stofnuð skógræktin í kjölfarið og svo landgræðslan upp úr því. Þannig að fyrstu skógarnir sem voru svona almennilega beitarfriðaðir, það var ekki fyrir en Hallormsstaður var girtur af. Síðan voru fleiri skógar teknir í friðun og beitarfriðunin ein og sér dugði til þess að endurheimta þessa skóga. En hugsunin þá var í rauninni að búa til þá viðarauðlind því að menn voru að nytja birkið, bæði hrísið og til kolagerðar og eitthvað mögulega til að byggja, já við að styðja við einhver þök og annað slíkt. En þetta var gert til dæmis á Hallormsstað, Vaglaskógi, Þórsmerkursvæðinu, Laugarvatni, Vatnaskógi og fleira. Það sem var í rauninni bara hnéhátt kjarr og einstaka tré sem var hærra eftir. Síðan það sem hefur breyst líka á síðustu árum eru bara að það er að breytast búskaparhættir. Það eru sumstaðar heilu sveitirnar nánast að fara í eyði eins og bara Vestfjörðum sést víða. Það sem að birkið er að sá sér út allt. Þannig að mesta útbreiðsla birkiskóa á síðustu áratugum fylgir í rauninni bara breytingum á byggð. Þannig eins einfalt ef maður skoðar þetta svona í samhengi. Þar sem að sauðfjárbúskapur hættir, þar sækir birkið á. Síðan hefur breyst annað, það er náttúrulega hlýnandi loftslag, það fjölgar fræjárunum. Sumir vilja meina að birki drepist í köldu árunum, en það er svo sem engar sannanir sem hafa stutt það. Það er aðalega bara þetta, það fækkar mjög fræjárunum. En kannski duga bara örfá fræjár sem sett á köldustu tímabilunum til að viðhalda skógi ef það er ekkit annað sem að hrellir hann. En þegar eins og síðustu ára tugina þá sér maður að birki er að dreifast mikið víðar heldur en gerði áður. Og það hjálpar. Þá menn vil ekki viðkynna að loftslagsbreytingar séu góðar þá er það allavega hér á Íslandi hefur það verið þannig. Hvað var þar útbreiðsla á birki? En hér er svona aðeins dæmi um hvað gerist þegar skógar eru friðaðir, þetta er úr Þórsmörkinni. Þetta er sem sagt svæði sem var friðað núna 9. maí formlega, þá verða 100 ár liðin frá því að friðun hófst á Þórsmörk. Og þetta var að frumkvæði bænda í Fljótshlíð. Þetta er í rauninni eitt, ef ekki einasta svæði, einasti afréttur sem hefur verið, sem menn hafa afsalað sér, beitarjættinum til þess að friða skóg. Þannig að það voru allir bændur í Fljótshlíð meira að minna sem eitthvað áttu einhver ítök þarna sem maður skrifaði undir að afsala beitinni og svo var það kirkjan í Odda sem átti helmingin. Og þarna var sem sé svæðið girt af en af því það voru afréttir allt um kring þá var þetta frekar takmarku beitafriðun. Minkaði mjög beitin en það var samt alltaf fé hérna eiginlega frá 1924 þegar fyrsta girðingin kom upp. Þá jókst skógurinn smá saman en síðan alltaf fjölgaði mjög fé hérna í kringum 1900, milli 70 og 85. Og það veriðist hafa frekar sótt á skóginn heldur en hitt hérna á 9. áratugnum. Síðan kom landgræðslan inn í málið og þeir gerðu samning við bændur þarna í kringum aflétta beitinni alveg tímabundið. Og það fylgdi, kom á sama tíma og loftslag var að hlýna á lítið. En það varði í rauninni algjör sprenging í útbreiðslu birkis. Þannig að skóarnir hafa margfaldast. Og þannig erum við bara að taka svæði þar sem er meir en 10% þekja af skógi.
Við erum að vinna, já, við erum eiginlega búin að skrifa grein sem að kemur í náttúrufræðingum fljótlega sem fjallar þetta. En þetta er best að sýna þetta, hvernig þetta virkar svona myndrænt. Nú veit ég ekkert hvert ég er komin, jú, hérna er ég komin. Þetta er sem sagt mynd frá 1953, sýnir Valahnjúk, Þórsmörk. Svo mynd frá sama stað 2018 í ágúst sem ég tók. Þetta er mjög sláandi breytingar en á þessu svæði hefur verið dreift áburði bæði af skógræktir í langgræðslunni og svo ferðafélögunum og sjálfboðaliðum. Þannig að það hefur hjálpað birkinu svo uppgræðslu aðgerðir samhliða. Þetta er önnur mynd, þetta er frá HL sem tók fullt af myndum á Íslandi þarna í kringum aldamótin 1900. Druknaði svo í Héraðsvötnum blessaður. Og þetta er mynd sem hann tók af Steinbóanum, stóra enda. Þarna er Einar Guðjónsson sem tók líka mikið af myndum, Þórsmörkinni frá 67, sami staður. Svona lítur þetta út 2018, þannig skógur er búinn að þekja í rauninni allar hlíðar. Og í rauninni þarf að fara að grisi að menn alltaf fara að sjá hann að steinbúa. En það er svona lúxusvandamál. Þannig að sjáu þið í rauðina. Þetta er eitt dæmi viðbót, þetta svona kannski sýnir, þannig að sjáu þið hvað voru ofbóðslega mikil rofabörð víða á Þórsmörkinni. Og víða á þessu svæði, það var unnið að því að græða þetta upp með gras, fræi og áburði. Svona lítur þetta út í dag. Það verður alveg lokast rofið og birkið sáu sér inn og þetta er það sem gerist, það sem er mikið birki. Ef það er grætt upp og stoppað fyrir frostlyftingu þá fyllist allt af skógi. Af því tilskildu að sé ekki mikið beint. Þannig að þetta er sem sagt myndin er tekin það leiti svo fyrir þegar ég var að fæðast og sem tók ég á sama stað þannig 2018. En aðeins bara útbreiðslu skóga aftur. Hér er kortlagning af skógum á Íslandi. Og það sem að þið kannski sjáuð, því vorum að tala hérna um Mýrarnar og inn á Snæfellsnes, það sem að lognverkefnið á að vera svona með áherslur fyrst í stað, þá er heilmikið af birki á þessum hraunum og inn í dölum. Og öllu landinu þá er birkið orðið 1,5% af flatamáli. Það komið úr sem sagt 0,5% og upp í 1,5%. Og svo eru ræktaðir skógar, heil öld af gróðursetningu. Það er bæði birkiskógar sem hafa verið gróðursettir. Þetta er talið í rauninni allt sem hefur verið gróðursett. Hvort sem það er birkigreni eða ösp. Það er komið í 42.000 hektar eða þetta kort að gert. Það er líklega komið þá hátt í 45.000 hektar núna. Þannig að það er 0,5% af flatamáli landsins. Þannig að það er nóg pláss enn til þess að rækta. Aðeins endurheimtarverkefni. Þetta stærsta endurheimtarverkefni í birkiskóga á landinu heitir Hekluskógaverkefnið. Byrjaði hjá landgræðslunni og svo var þetta samvinnuverkefni þar sem komu bændur á svæðinu inn í þetta í svona starfshóp og svo kom skógræktin með, skógræktarfélög og ætlum ekki komið líka landbúnaðarháskólinn inn í þetta á sínum tíma og náttúrufræðistofnun. Þannig að þetta var unnin bara áætlun og svona 2005 var gert skýrsla, 2007 fengust peningar og var byrjað af fullum krafti. Búið að vinna þarna í að vera 13 ár. Ég veit ekki hversu vel kortið sést þarna en það eru sem sé rauðu reytirnir eru það sem hefur plantað birki og grænu reytirnir eru það sem er náttúrulegu birkiskógur sem er að breiðast út. Og einhver hluti af þessu er sáningar inn á hraunum þarna alveg nyrst á svæðinu inn við hraunajarðar þar. Þannig að það bæði verið að gróðursetja plöntur, það verið að sá birkifræði beint á landið og svo er náttúr gamli skógurinn að dreifast heilmikið af fræði. Þannig að það er búið að gróðursetja svona 3,3 miljónir líklega í fyrra
og búið að græða upp. Svo eru heilmiklar grassáningar og áburðardreifing og kjötmjölsdreifing á svæðinu líka. Það er verið að vinna bæða landgræðslu og gróðursetning á birki. Þetta spilar mjög vel saman. Birki þolir vel berangrið við veturinn. Og hérna fer fljótt að mynda fræ, það er það sem við sjáum. Bara eftir svona 5 ár þá komið fræ á birkitrén. Þetta er svona svolítið stærri skala heldur en venjulega bújarðir, en í rauninni myndum sömu aðferðir duga hjá bændum. Bara sem dæmi. Svolítið merkilegt verkefni. Og það sem bændur, ef við förum aðeins yfir það, hvað væri hægt að gera á bújörðum, þá er það í rauninni beitarstjórnun svona fyrst í stað, sem er dóttið lykil atriði. Ég er ekki endilega að segja að þau eru alveg að hætta beit, það eru til jarðir þar sem birkiskógar eru að breiðast út og er beit, en á þeim jörðum er yfirleitt einhvers konar uppgræðsla í gangi, þannig að menn eru að búa til beitarsvæði sem að fé sæki dóttið vel í, þannig að það hlýfir leið nýgræðingi skógarins. Bara eitt dæmi er til dæmis, já, Næfurholt upp við Heklu og Hólar og það svæði. Þar hafa bændurnir einmitt grætt mikið land upp og á sama tíma hefur birki dreifst út hraun, það sem er ekkit kannski sérstaklega góð beitilönd, en í rauninni það er þá allavega nóg beit annars staðar. Og svo hefur náttúrulega beitartími styst, menn er ekkit að sleppa fé út úr girðingum fyrir en bara í lok maí oft, og sækja þetta í september, þannig að þetta þýðir að það er alveg hægt að koma birki af stað með ýmsum aðgerðum. Sem dæmi er líka þarna fyrir norðan í Öxarfirðinum, þar sem menn hafa verið að nota lúpínu, græða upp mela og svo kemur birki, sáir sér inn í þau svæði og svo er þetta beitt svona kannski á haustin. Þá er nóg annað grænt heldur en birkið inn í lúpírunni, þannig að birkið í rauninni vex upp úr henni. Þannig að svo eru aðra leiðir líka, það er það sem eru birkið torfur á svæðunum. Það er að menn verða að bera hey og loka í jöðrunum og græða upp í kringum torfurnar, þannig að þar breiðist birkið hratt út. Birkið í rauninni er, svo menn er ofta að tala ágenga tegundir, birkið er mjög ágeng tegund. Við kallum það reynda frumherjategund, hún er svona, kemur í rauninni fyrst inn, sko, þegar að búið að komin einhver mosagróður í land, þá fer birkið að sá sér. Við sjáum þetta bara í frekar nýlegum hraunum, til dæmis við þið Heklu. Heklu hraunin 45, þar er hægt að finna birkiplantur og stangli. Þannig að bara eftir nokkra áratugi þá getur birkið ferð að dreifast í þau. Og kannski ástæðan fyrir því að birki hefur ekki dreifst svo mikið í sum hraun sem eru frekar ung, nokkur 100 ára gömul, er örugglega að það var bara eiginlega ekkert birki eftir í kringum þeir til að sá sér í þeim. Þannig að þau verða bara með þykkum mosa í staðinn sem er reyndar mjög erfiður fyrir birkið. Birki sá sér illa í þykkan mosa. En þetta eru leiðirnar held ég fyrir bændur. Það er í raunin að græða upp í kringum þar sem getur verið birkitorfu, þar sem geta sá sér út. Geta gróðursett í lundi, þið geta líka safnað fræi bara og dreift beint í svona svæði. Getur farið mjög vel saman við til dæmis að dreifa heimóði, að dreifa birkifræi undir, það spýrar upp úr því. En það er ekki þykkt laga hei. Þannig að ég ætla nú ekki að segja þá meir um birkið í bili, ég ætla aðeins að fara yfir þessi framlög ríkisins til skógræktar. Þekki þetta kannski flest, en það er allavega mjög margir bændur í dag sem taka þátt í verkefnum og nytja skógrækt á bújörðum eða hvað heitir í dag í nýjulögunum. Ég held að sé 700 bændur og svo eitthvað slatt af umsóknum í viðbót sem eru núna í þáttakendur. Og svo eru 100 bænda í viðbót í skjólbeltaverkefnum. Og síðan er það sem við sjáum á næstu árum gæti komið inn, það er kolefnisbinding, það sem bændur í rauninni skaffa land og gróðursetja fyrir einhverja aðila sem þurfa að binda kolefni. Við sjáum svo sem ekki flugfélögin taka þátt í því í bili, en það gæti orðið aðrir aðila önnur fyrirtæki sem þurfa að jafna reksturinn. En það er náttúrulega mest verið að nota innflutta tegundir í þessari nytjaskógrækt, tegundir sem er að vaxa
margfalt hraðar heldur en birkið og mynda í rauninni trjábóli sem hægt er að vinna við úr. Og það er svona dæmi um græjurnar. Nú þegar eru sem sé verið að grisja skóga bæði hjá ríkinu og þjóðskóganum sem sagt og hjá bændum. Og það eru notuð tæki í það einfaldlega. Þetta eru það stór tré að þetta er varla hægt að vinna þetta með keðjusög lengur í stórum stíl. Og svo eru komnar sægir nokkrar svona einkar ekna söguna millur í dag orðið og límtríðar til dæmis að skoða að nota íslenskan við í límtríðsbita. Þannig að við vonum svona á næstu árum þá aukist iðnaðurinn. Þannig að það sem við skoðum þessa dagana er vottun á þessu íslenska timbri. Þannig að þetta standist gæðastaðla og síðan kemur sjálfsagt í kjölfarði á því einhvers konar umhverfisvottun á skógana. Eins og er í öðrum löndum, því að það er alltaf að aukast að menn sé að byggja umhverfisvottuð hús, þannig að þá þurfum við að vera með einhverjar vottun á skóunum, að þeir séu reknir með sjálfbærum hætti og annars slíkt. Hér er glærur úr verkefni sem heitir Loftslagsvænni landbúnaður, er svona, ég kalla það systur verkefni við logn. Og þar er svona verið að skoða möguleikana fyrir bændur að taka þátt í skógræktarverkefnum í bland við annan búskap og jafnvel við endurheimt votlendis og annað slíkt. Þannig að þetta eru dálítið skyld verkefni. En þetta hafa verið fyrirlestrar í vetur í kringu þetta og er verið að fara að bjóða bændum að taka þátt í verkefnum. Þannig að þessi glæra sýnir svona í rauninni bara heila jörð, það sem eru alls konar möguleikar í gangi. Hvort sem það er bara hefðbundin skógrækt einhvers staðar í úthaga, hvort það eru skjólbelti, hvort menn eru að nota ösp og rækta skógi kannski á 10-20 árum og fellan svo og láta teinunginn vaxa upp, eða útivistarskóg eða birkiskóg. Þannig að það er, ætli sé ekki einhvers staðar endurheimt birkiskógi hérna, vel falið. En það er kannski gallin við það er að það er ekki styrkt ennþá, við kemum því aðeins á eftir. Það er ekki styrkir veittir í endurheimt á birkiskógum enn sem komið er. Það sem er veitt styrki í er sem sagt nytja skógrækt á lögbýlum og þar er gerður þinglýstur samningur við bændur eða landeigendur og lágmarks stærð land sem settir undir skóginn er þá 10 hektarar. Það er gerð ræktunar áætlun og þetta þarf að fara í framkvæmda leyfi hjá sveitarfélaginu og stundum þarf að skrá fornminjar. Mikil áhersla lögð á það í sumum sveitarfélagum sem er reyndar dálítið hamlandi fyrir bændur því að sveitarfélaginu er að gera kröfu á bændur borgi þá úttekt. Sem passar ekki alveg við lögin því að það á í raunin ekki að samþykja aðalskipulagi sveitarfélögum nema að sé búið að framkvæma minjaskráningu en þetta virðist einhvern veginn lenda á skógræktarbændum eða þeim sem vilja byrja í skógrækt. Nema hvað að ríkið veitir þegar allt er frá gengið og búið að ganga frá samningum þá veitir ríkið alltaf 97% kostnaðar sem sett í framlög. Þannig að menn í rauninni skaffa landið undir þetta sem er náttúrulega mikil svirði í mörgum tilfellum. Og á móti kemur ríki þá með framkvæmda fé og plöntur. Og svo aðeins umhirðu í byrjun þar sem þess þarf. Svo er annar styrkur, það er þá skjólbelti og skjóllundir. Og þá er það hámarkstærðin 10 hektarar. Og þá er þetta oft verið að hugsa þetta sem einhvers konar skjól í kringum ræktunarland, hús, beitilönd jafnvel. Og þá er verið að veita framlega. Nú er komin einhver hringrás í gang. Það er einhver með kveikt á hljóðnema. Síðan er ein leið viðbót sem ég nefndi á hann. Það er þetta skógarkolefni sem að er þá í rauninni verkefni sem snýst það að gera samning við einhverja sem þurfa að binda kolefni, getur verið fyrirtæki. Gæti verið þessuna ríkisstofnanir og þá er ennþá verið að þróa þetta kerfi. Þetta er það sem var þýtt í rauninni af starfsmönnum skógræktarinnar. Þetta skógarkolefni, það er
í rauninni staðlar sem eru þýttir frá Bretlandi. Og þetta er í rauninni bara umgjörðin utan um svona verkefni. Þetta er ekki að menn geti, hvað skal segja, sótt í einhverju skógarkólefni enn sem komið er allafana, heldur, er þetta einhvers konar brú á milli þeirra sem vilja láta binda og þá landeigenda sem hafa land til að rækta skógi. Þannig að þetta er svona kerfi sem að það sem er verið að fara yfir að þetta sé sannarlega vottuð binding, sannarlega viðbót á bindingu og síðan er þið úttekt og vottun á að þessi binding sé að eiga sér stað í höndunum þá á einhverjum óháðum vottunaraðilum. En síðan aftur á móti á landeigandi yfirleitt viðin timbrið sem fellur til eftir kannski 50 ára bindingu. Svo er annað í sambandi við beitarfriðun og endurheimta til dæmis birkiskó. Og það er þá snýst eins og ég sagði beitarfriðun eða stýringu sem hjálpar birkin að breiðast út. Náttúrulega framvinda á birki, það sem að stór svæði geta bara á nokkrum áratugum já, vel bara eitt gott fræjár í birki eða birki í nágranninu breiðst út yfir 20 ef ekki 100 hektara. En það er engin framlög enn sem komið er inn í þennan málaflokk. Kannski kemur það í gegnum þetta verkefni, það sé að lognið. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra, þannig að þið með ég endilega spyrja. Takk fyrir. Eru einhverjir sem að vilja leggja fram spurningu? Gefa orðið aðeins laust. Já, kannski ég ríð á vaðið. Já. Gjörðu svo vel. Og fyrst út af myndinni sem að byrtist þarna í upphafi hrein úr Hítardalnum. Já. Ég kannast mjög vel við þetta svæði. Og veistu hvenær sem mynd var tekin? Já, ég tók hana fyrir svona 4 árum, hugsa ég. Já, ok. Þá hefur ekki orðið mikil breyting síðan. En við gengum þetta svæði þarna. Við Guðmundurssonum minn í hitti fyrra haust. Já. Og þá var ég svona í huganum að bera þetta sama við það hvernig þetta var 1972. En já. Þá var í gangi þarna sem uppgræðslu átak sem að ungmannasamband Borgarfjarðar stóð að og við fórum hérna ungmannafélagar af Mýrunum þó nokkuð margir og sáðum þarna grassvæði og ábyrði bæði í hraunið sem er að vestanverðu við lækjarfarveginn og lækinn sem að við sjáum þarna aðeins í forgrunni. En torfurnar, birkitorfurnar, þær voru náðu mun hærra upp í hlíðina þá heldur en núna, þannig að það er alveg greinilegt að á þessum 40 árum, sko, þá hefur orðið þarna rúmlega 40 árum tölvert mikil afturför. Já. Það var svona, birki var einna hæst, þar sem við sjáum það ekki hérna, það var upp með gilinu sem er hérna svona á meiri mynd. Að þar voru neðarlega, þar voru, var þó nokkuð hátt birki og það verið það hæsta alveg upp í 20 metra hæð. En það sem er hérna, það sem við sjáum, það er mun lægra. Mm-hmm. En það væri afskaplega skemmtilegt ef það væri hægt að gera eitthvað á þessu svæði. En hérna, það sem við sjáum, sko, bara það er komið hérna niður í svona ljósbrúnan jarfi, að þarna er einhverju tugir sentimetra og kannski má mæla það sumstaðar í metravísk og á jarði sem er bara hreinlega fótt í burtu. Og þegar það kemur hérna hærra þá er komið bara niður í hérna bergið. Já. Það er nú sennilega móberga mestu leiti þarna. En hérna aðeins spurningi sambandi við hérna endur heim og ég verið að velta fyrir mér já, því ég nú stundum haldið fram í stakast af sumum að það sé betra að velja birki sem að á uppruna á viðkomandi svæði ef að það er á annað borð til
Er eitthvað sem að styður þá kenningu sérstaklega og svo er annað að sko má gera ráð fyrir því að það birki þessar leifar sem er eftir til dæmis hérna á Mýrónum sem er nú til dæmis Álftanesreppnum þá eru kjarrivaxnir ásar sko alveg frá fjalli og svolítið niður fyrir þjóðveg. Í Hraunhreppnum aftur á móti þá er nú sennilega engar eftir fyrir neðan þjóðveg, það er aðalega bara upp í hraununum í Hítardal og hérna í Álftárhrauni, Hraundalshrauni. En má sem sagt gera ráð fyrir því að kenning Þorsteins Tómassonar sé rétt, að það sé sauðkindin sem að hefur verið að kynbæta innan gæsalappa íslenska birki núna síðustu aldirnar og þetta lágvaxna birki kjarrs sem er gríðarlega útbreytt hér á Vesturlandi og Vestfjörðum, að það sé alls ekki sama birkið eins og var hér við landnám. Og mér finnst nú kannski eitt geta stutt þessa kenningans og það er það að þegar við þérna mýramenn ræsum fram landið að þá koma iðulega upp úr mólögunum sverir birkilurkar sem geta verið alveg upp í, ég hef séð alveg upp í 15 eða rúmlega 15 cm svera lurka sem eru auðvitað náttúrulega orðnir bara grautfúnir þannig að þetta hrynur nú í sundur þegar þetta er grafið upp en maður sér samt alveg velmóta fyrir þessu og þetta er sem sagt bara út í blautum mýrónum. Getur þetta bent til þess að við höfum haft hérna svona einhverja alvöru birkiskóga hér áður fyrr? Þetta er þetta duga? Já, góð spurning. Ég bara náttúrulega veit það ekki nákvæmlega en það sem að gerist sko þegar að skógar gistna og skógum, já, jafnvel bara minkar, hvað segjum við, hærra birki, þá opnast möguleikarnir á kynblendingum, til dæmis milli fjalldrapa og íslenska birkisins, sem er kallaður skógveiðabróðir. Og ansi stór hluti af þessu kjarri, já, bæði fyrir vestan og sjálfsagt víðar, er einfallega þessi blendingur. En ef það væri sem sé í hreinum hávöxnum birkiskógum, þá á þessi blendingur afskaplega lítinn möguleika. En hvort að það er beinlínis beit eða hvort að það er það að menn hafi valið beinvaxnari herri trén og höggvið þau til að nýta. Þetta er sjálfsagt sambland af tveimur hlutum sko. En í sambandi við kvæmavalið þá er vissulega talað staðarefni við. Sumir vilja nota staðarefni við að birki eða voru að planta birki einhver staðar fyrir vestan að þú verður að nota fræ af þeim trjám sem að þar eru vegna þess að þau séu svo vel aðlöguð loftslaginu eða eitthvað slíkt. Það virðist ekki standast skoðun, allavega hafa verið gerðar mjög miklar tilraunir með birki. Það var gerð líklega í kringum 95 eða jafnvel fyrr var sett niður tilraun með fullt tugum kvæma af birki sem var safnað sem sagt fræi í öllum mögulegum landshlutum. Og svo var ræktaði birki og það var svo sett í tilraunir, skipulega tilraunir. Og það kemur þetta ekki þannig út að staðar efniviður sé endilega besti efniviðurinn í þeim landshlutum sem að var prófað. Til dæmis í Húsafelli mann ég að Aðalsteinn Sigurgeirsson sagði, hann sem sagt stóð fyrir þessum tilraunum, hann sagði að Húsafellsbirkið lifði verst og óx minnst af öllum kvæmum sem prófuð voru í Húsafelli. Sem segir okkur að húsafellskvæmið er ekkit endilega besta kvæmið fyrir Húsafell. Á flestum stöðum voru það kvæmið frá Suðausturlandi sem að stóðu svo best og það sem maður kallað náttúrulega já, bæði bæjastaðabirki en svo þessi embla sem að Þorsteinn Tómasson hefur verið að rækta ásamt fleirum þar sem hann er að velja út bestu bæjastaðatrén til dæmis á Suðvesturhorninu. Að emblan virðist standa sig víðast hvar betur heldur en annað birki, þar að segja það lifir jafnvel betur og vex svo miklu betur og verður beinvaxtana.
Síðan bara önnur spurning með sko erfðamengi birkisins og mér skilst það sem maður búið að skoða það í doktorsverkefnum að það sé engin sláandi munur á erfðamengi birkisins á Íslandi. Þetta sé svona nánast sama tegund. Það sé aðeins munur á milli sem þið kölluðu vestur hluta landsins og svo austur partsins. Og það er þá mögulega vegna þess að meira blandað við fjalldrapa þá vestur partinum. En það er svo sem við erum að skoða þetta ennþá betur, er það fræði birkisins. En allavega svona það sem við þekkjum til núna, það virðist birkið ekki vera betur aðlagað endilega það sem að vex á hverjum stað fyrir sig. Það virðist að vera úrkynjað mögulega. Þannig að ef að verður farið að hérna græða landið upp þetta í Hítardal með meðal annars birki, þá eigum bara að nota emblu, ekki þetta vera að taka fræ af þessu sem að fyrir er. Já, við höfum til dæmis í Hekluskógaverkefni höfum notað mikið að bæjarstaða birki og það hefur verið notað út allt þarna á því svæði og það er engin sláandi munur svo sem á Þjórsárdalsbirki, Þórsmerkurbirki og þessu bæjarstaðabirki en hérna á því svæði sko en þetta vex allt ágætlega en yfirleitt er bæjarstaðurinn hraðvaxnar en hinnar sko. Ég má aðeins leggja orðið belg, ég heiti Jóhannes. Já. Ég lest aðeins stofnverðarfræði. Já. En hérna það er náttúrulega þá svolítið heimspekileg spurning sko hvort maður hann er náttúrulega verið að grípa sko inn í náttúrulega ferla. Hérna, ef maður er að nota, hvað kallið það, kvæmi, eða stofna annars staðar frá. Og þá er einmitt, hvort við þetta, er þetta þá ennþá flokkað sem náttúrulegi birkiskógar eða er þetta orðið skógrækt? Ef þú ert að nota, hérna, stofna frá Austurlandi. Má ég þá fyrst spyrja annara spurningar. Er þá birki sem vex á þessum svæðum náttúrulegt ennþá ef það er búið að velja orðið í 1000 ár með annarkvort höggi eða beit? Tja. Ég einhvern veginn lít þannig á að það sé búið að eiga við öll vistkerfi landsins með búsetu og búskap sko í þessi, já, 1100 ár. Mjög erfitt að ætla að fara að túlka eitthvað land sem hefur verið nytjað bæði með beit, náttúrulega sauðfé síðustu aldirnar en þar á undan væntanlega eitthvað að því brennt. Hugsanlega beitt af svínum, þessuna nautgripum, geitum. Þá einhvern veginn sé ég ekki alveg hversu náttúrulegt það ætti að vera. Svo ég stuði nú. Nei, þetta er kannski, ég vinn hér sér til Hafrannsóknastofnun. Já. Og hérna var þetta laxa stofna að þá það sem eru sko seiðasleppingar sem eru nú sem betur fer á undanhaldi að þá, þá eru lögum að þú skal nota heimastofn sem sagt. Já, en var ekki á sínum tíma sko og við vitum ekki beint hvaða afleiðingar hafði en þar aftur á móti hefur líklega verið ofveiði líka á sínum tíma sem hefur gæti hafa haft áhrif á sem sagt fjölbreytileika sem sagt innan stofna, en við veljum samt að hérna halda okkur við það sem er til staðar. Já. En þetta er líka kannski spurning, sko, hvað er, ég veit ekki hvort þið talið sko um aðskilda stofna birkis, en hérna, við tölum far, allavega dýrastofnum, en þá er það líklega prædreigingin hjá ykkur. Já. Hvað er þetta að berast langt, sko? Hvað getum við, getum við kannski ekki talað hérna aðskilda stofna á Íslandi af því einfaldlega að frædreifingin sé svo mikil eða? Já, það er mitt rosa góð spurning. Ég hérna, við vitum að það er að berast frjókorn af birki á suðausturhorni frá útlöndum. Og það virðist vera eina af ástæðunum fyrir því að birki þar er, já, ekki segja, kannski með meiri breytileika eða hefur fengið þá
einhver frjókorna utan sem að gefa meiri vöxt. Og þessi staðar efni viðar pæling, sko, ég held hún komi upprunalega frá kannski Bandaríkjunum með einhverjum svæðum þar sem eru kannski þúsundur kílómetra á milli. Þú veist, þú tekur kannski ekki blágrinni frá Colorado og færir það upp til Alaska. Það sem er í rauninni orðin, þetta er svona nánast orðið tvær tegundir, sko. En aftur á móti Ísland, þetta eru bara örfá 100 kílómetra hérna yfir hálendið frá suðausturhorninu og yfir í Vesturlandi eða Norðurland. Þannig að það er ákaflega líklegt á einhverjum tímapunkti þá verði að fjúka frjó af Suðurlandi og að sé orðið tilbúið blóminn fyrir vestan, sko. Þannig að ég myndi nú einhvern veginn frekar að túlka þannig að þetta litla frímerki Ísland sé, þannig sé bara ein tegund sem heitir birki, frekar að það séu sérstakir stofnar. Það ætla hún ekki mikil útlitslegur breytileiki. En aftur á móti vissulega þá er breytileiki, til dæmis þú safnar ekki frægi frá Norðurlandi og flyttur á Suðurland, það þrýfst ekki. Þar er eitthvað breytileiki strax. Aftur á móti getur þú flutt bæjarstaðabirki norður í Eyjafjörð og það verðist þrýfast alveg vel hvað var það vöxt og heimabirki en það þolir betur til dæmis rið, birki rið. Það kom í ljós á síðasta sumri. Gerðu úttekt á því. Þannig að það var þolnara heldur en heimabirki. Þannig að kannski erum við bara að hjálpa birkinu sko að aðlagast breyttu loftslagi með því að vera að færa það til og það er það sem hefur verið að gera í útlöndu við að þeir kalla þetta assisted migration. Þannig að kannski er birkið á Norðurlandi betur aðlagað stuttum köldum sumrum sem að var þá sem sagt, í einhverja kynslóðir þarna á litlu ísöldinni en núna er orðið eftir á móti miklu hlýrra heldur en var. Já. Það er ekki aðalmáli, kannski að bara passa upp á að breytileikin sé til staðar. Já, ég hugsa það. Ef aðstæður breytast þá ef það er einhverja náttúrulegar aðlaganir. Já, að hérna, að við útrýmum með þeim ekki. Nei, akkurat, kannski erum við bara að gera stofnunum gott með því einmitt að auka breytileikan með því að vera að flytja birki milli landshluta. Kannski verður það betur aðlaga riði eða skordýraplágum eða öðru. Þetta er góða pælingar, sko, ég hef engin svör. Nei. Hugsa þetta sé öðruvísi með fiskistofna í ám. Ég held að sé svolítið meiri. Það er mjög auðvelt að myndi staðbundnar aðlaganir í ám af því að það er svo aðskildir hrygningarstaðir. Já. Það er svona eins og þú værir með margar eyjar og frægi gæti ekki borist á milli, sko. Akkurat. Þannig er. En hérna, ég er sem sagt alinn upp þarna á mýrunum og það er tölvert að birki í hraununum heima. Já. Og þetta er alveg fyrirtags beitiland birki, sko. Já. Birkiskóar. En þetta er alveg hræðilegt land til að smala. Já. Að hérna, það er mér sauðfjárbændum ekki vel við það, sko. Af því að þetta situr alltaf eftir fé í þessu og maður klórar sig í framann við að vera smala. Já. Hefur þetta eitthvað verið skoðað hvort þetta sé að grisja á ákveðin hátt eða hérna eitthvað svoleiðis til að auðvelda smalamennskur? Þú veist, ef maður vill fara í endurheimt, þú veist, að auka útbreiðsluna á birki en hérna vílar fyrir sér að þurfa smalend allt. Hefur þetta eitthvað verið kannað? Nei, ég held nú ekki sérstaklega, ekki samt yfir grisjun, sko. Menn hafa skoðað alveg beit í skógum og hvað áhrif það hefur á kindur og gróðurfarsbreytingar. Og ég meina það kom, ég held að hafa verið í kringum 1980, þá voru þeir að skoða þetta og þá var við einfaldlega betri kjötgæði og vigt, sko, út úr skóggengnum lömbum heldur en þeir sem voru út í móa. En það fór sást strax, sko, að það minnkaði fjölbreytnin í tegundunum inn í skóginu. Allan að minnkaði blómgróðurinn tölvert. En þetta er alveg sko, pæling, sko, kannski er betra að vera með beinvaxið birki einmitt á beitilöndum sem verður hávaxnara og ekki eins svakalega þétt og kræðan sem við sjáum hér á mynd, já, sjáum á myndin á þann. Nei, ég held að hafa ekki verið skoðað sérstaklega með grísjun, en það væri alveg
athugandi sko, það sem menn eru með eitthvað beitilönd og geta nýtt jafnvel eitthvað birkið sko. Já, einhver sem vill skjóta inn einhverri stuttri spurningu, ég lofaði hreinni að sleppa honum fyrir tvö. Ragnar Frank hérna í Borgabyggð, sæll hreinn og sæl, takk fyrir góðan fyrirlestur. Hérna, sko, núna ég hérna einhver áttu dvöl mína í Skaftafelli og núna hefur þetta áhrif mitt að elska Birki að öllu mínu hjarta. En hafa menn einhvern tíma að skoða það sko hversu mikil beit má vera á ákveðun svæði í Birkiskógi að því maður sér þetta í Svínafelli í Öræfum og maður sér þetta auðvitað á mýrunum sjálfum og það sem hefur verið beit að hóflegu magni og maður sér þetta á Skeiðarársandi að það beit á sandunum en skógur þar samt að vaxa sko hvar eru þessi þetta jákvæða jafnvægi þessu og svo þegar maður byrjaði að fara um Hafnarskóg upp úr 1990 og síðan var að friðaður og við sjáum þetta nánast ekki í sumarbústaðan í Hafnarskóg í dag. Við förum áfram út á Mýrarnar og svo sjáum við þetta svo ótrúlegu framvindu sem hefur orðið á Vestjörðum sko, úr frá Brjánslag alveg á Flókalundi. Þetta gerist allt í lið svona því að það fækkar fé en, svona, en við viljum bæði að búseta sé fyrir hendi en það bara spurningun þetta hafa menn eitthvað rannsókað hversu mikið nóg eða lítið sko og hafa samhliða sé skógurinn að stækka en sé ekki að nigna. Takk. Já. Sko ég held að það hefur mest verið skoðað í sambandi við kannski útbreiðslu á birki og áhrif á beit á það. Og við vorum aðeins búin að gera úttekt til dæmis inn á Þórsmörk, almenningum og niður á Stakkholti sem er, þetta eru þrír afréttir inn á Þórsmörk og svæðinu. Og það var mjög mikill nýgræðingur að koma inn á almenningum og svo ákvaðið að sleppa fé þar 2012. Og þá voru ítala og yfir ítölumat gerð á svæðinu. Ákveðið að mætti vera með 180 hausa og það sem við sáum svona í úttekt 2018 haust var að það var miklu minna nýgræðinga birki og nánast ekkert á sumum svæðum að koma það sem var beitt og þetta verið þetta fátt fé. Þannig að þetta snýst kannski annarkort þurfum að skoða þá sko hvaða áhrif hefur þetta útbreiðsluna eða þá gamla skóginn og ef þú ert með gamlan skóg þá held ég að þann þolir margfalt meiri beitt heldur en kannski svæðið þar sem að birki er að breiðast út. Og ég veit hann bara sem sauðfjárbóndi, ég geti svolítið að sáningum hérna þar sem ég bjó í Odda, sáði svolítið að birki og svo var að koma upp svona eins, svolítið af smá plöntum en það þurfti, virtist vera ekkert mjög margt fé til þess að halda því niðri. Í rauninni er þetta náttúrulega bara besta sem þeir fá, sko. Nýsprottið birki. Það reynir við erum ennþá minnsallir reyndar og svo ykkur af blómjurtir en birki á ákveðnum tíma sumars þá er það bara besta sem að hérna, fær held ég. Þannig að ég veit ekki neina lykiltölu í þessu, þetta snýst hversu stort svæðið er, til dæmis á Skeiðarársandi þá er birki að breiðast út á svæðið sem er ekkert vatnsból fyrir féð. Féð er allt miklu sunnar á sandinum það sem kemst í vatn. Ég hef ekki séð kind þarna inn á svæðinu þar sem birki er að breiðast út þar efst á sandinum. En hún er mjög sjaldgæf þarna upp frá. Inn í Morsárdalnum helst núna síðust árin eftir að Skeiðaráin flutti sig. Af því að það er vatn. Ég held að það séu tíu sko, hreinn, það er ekki mikið meira. Já. En já. Þannig að þetta er ekki neins svona, þetta er sjálf sér eiginlega friðlýsing er svona nánast verður að vera algjör til þess að birkiskóru náu sér og þann þarf að vera þá einhverja tugjar ára gamall til þess að hægt að fara hefja aftur beitt. Ég er ekki vissum að þurfa að vera svo gamall en það er kannski svara spurningunni frá því áðan líka sko segjum að þess með svæði það sem birkið er byrjað að breiðast út og komið kannski upp í meters hæð svolítið gisið birki. Þú gætir í rauninni haldið í þeim þéttleika og birki myndi vaxa áfram með léttri beitt, en það myndi ekki fyllast og verða eins þétt undirgróðurinn eins og ef þú væri með þetta alveg friðað. Þannig að kannski bara 20 ár taka út
svæði sko, í beitarfriðun og svo hleypa fjöi aftur, þá færðu vissulega gisinn skó, en þú mátt, getur ekki búast við mikill útbreiðslu í kjölfarið. Takk. Ég sé að næsti fundur er farin að blikka hérna á mig. Já, ég hérna. En þetta er alveg frábært, það er takk hérlega fyrir mjög frólægt og gott erindi. Takk sömuleiðis. Og hérna, ég vonandi bara, já, við sjáumst á miðvikudag. Næsta fundi. Takk hérlega fyrir. Já, hvað ég bara að sinni. Bless, bless.